Cobani bagi tansa ke korang lelai Maidi buskango himlaina Lamani bushuno nori thangnai buskango tokshawi Tansani yapri no shongu Yachagi kora Bagari kora Yachagi cobani kora Singyango nukha teruk kai o jaga sar song emile song phai sopai ka teruk kai o jaga jotono boro bai basung kok salainani bagai saitongnai sar phung sarik phungni jorao lamsogo narono lamsogo tei hambai Swrangchati no bubagra koita digi rogo phaina eba koita simi daily khlail jengnai sabo sabo ja phai manja phani tini tabok joratei to thaisigo ang just 20 minutes ago agor sini rasbari bekreng mani bubagra already lam dikha lamri mani prai 15 minutes jong thangkana tabok jora phai to boni loge ko sini Maharani tongnai tei sabo sabo tongnai ke to sini pura TIPRA mothni team to jotone MLS tongnai EMs tongnai CM tongnai sini minister knoi tongnai boni bade je sara Tripura rajyoni je TIPRA mothni leaders to jotono phainai tei even sini kha khayo sini biplop devji bo phai tongo tei thaisingo nukhani busung tei CM bo lai thangka yang di hai ke biang thang saimia tobe CM already phai sokaja mane bobo manjangnai a jaga tini obviously bro manjangnai sung tini ni o jaga salaiman bising ti kai chini lukuro confuse nangjalai tongka bo kaisa riksai ma salaine ka BJP bai paijagi pai khati pra Motha rok mei tongko song lukuro no bising rogo chera sara salaima kana o lukuro no tini ni o chalot ba jawai tam sanai naidi abo hai political party go leaders ni bisingo tongnai na abo tami sanai jealousy risinang mani haisi যখন খরকসা লিডার বচুগলি yang thangka boni ungklogo debra yagra borok যখন kring thango aporke boni thanigo kaisa jealousy feel phayo engkano bo nana tia kok sasini haisi bahai ke buino hamia sagai tola dikhi khlai manno jodi sengchini accord sign khaimani bising tei jodi chini daiti implementing thangkhai chini TIPRA mothni credit nai chini Maharajani credit nai a borok jara kebeng tonai ungklo kok sai tonai rok borok ni to jindagi barbareng thangnai aboni bagini borok tabok bising jara saimia borok rokno Saiman boron thani borok saya kintu sara ya boron saus krai jara asuk saiman te para ko chupchap asok tonai boron kisa misa bisingtei ko khereng sagai nosto khaina naimani sabo just একটা conspiracy si abo kuno mana janai krai hambai sar noro nugui mangana sar MLA bai basung kok salaika o jaga tini jotono phai sopainai bilaikana tong tholaijak CM phainai o jaga ni lai ex CM Sri Biprop Kumar Dev bo phai sopainai ni sing Kuthumna bisingti saimangka sarni bisingti no naitoni Swrangchati haba nongni tabu ni phung kachangni jorao sung jotono saimanu je TIPRA hasteo chongmari ngani thangi tongmani tini ni o chongmari o batainai borom ganangjak tini chini Maharani Kriti Devi Devborma botini nomination dakil khaine DM office dolai Ambassao obono tuine tini phungo tabu o jagao teruk lukurok phailajak o jagao lukurok haksal ni phaiei o jagao daringlai tongayo sung khnamani 10 tani hoite 11 tani bisingono DM habanogo thangai borok batainani koimung ekeba tini nomination dakil khainani hini sung khnaka o jagao sabo phainai hayakaba o jagao phaiei lukurok bai tamo kok kjar phaina oborok sung o jaga kok salaina baga o jagani naikol phang hayako lukurok bai sung kok teruk salaina bagi chaitonai o jagani TWF dolai district ni borom jubai basung kok salaina bagi chaitonai kija kok sakari koitani simi tini o jagani rally bo jagani simi rally khai bo jagao thanai abo kija saikhnai gari tini o jagao emno to time to jag di bor 11 rong simi kan chengna nai unke oro nismi dulubari nismi chengai chandra school thangai jomai nai gar no hade ayo DM office thangai jomari nai
Tini nungni bunga botol hai ka TWF role busuk gobang lukurok hai rogo mannai hai ka man tok tam busuk ko salaiga প্রত্যেক বিষয় চিনি বাংলায় কই ভোটের স্যার? কর্মসূচি প্রত্যেক বিষয় চিনি ভোটের কর্মসূচি নিনো जों कार्यक्रम जा चिनि बुरै रो हाजार कायसा रखा तागेट हाजार कायसा बिसिं तागेट लायजाक जों बुरै रो 48 korom भोटेर कर्मसূचि sungto oja joto saimano je dolai hangkoni ingei oja gawo hai ka is TIPRA Lok Sabha o Chongmari o batainani thangtongmani o jaga o 48 korom saranche hajarni upor phainai hingakai অনেকটা ঠাইনি জায়গানি লুকুরং তুমি ফাইনাই হাই একেবা তিনি বিলাইখানা লুকুরক বাংনাই ইয়াঙ্গব ওয়াই টেপ রব অলরেডি ইয়াঙ্গ তিরুক তিরুক খাই ওয়াই টেপ রব ইয়াঙ্গ जुगा লাই দङ अजा अनर नुगुइ माइ खाना ताबु निसिनि तार फुं निसिनि बर साइतो लाइजाक वाइ टेप रब हाय एकेबा याङ TWF रब बर फाइलायै तिरुक तिरुक अजागानि सामुं रनो नाइकलायै साइतो